Kum thar, thla thar, ni thar ah Pathian thangṭhat awkin Biakinn thiang a phanmi fanu fapa nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak hnangam daihnak he tlingkhat tlingkhit khet tein nan sinah phan ko seh. Nihin ah damlo ngai in caan saupi a ummi hna zong biakinn nan phanh khawh caah kan i lawm. A hlei in Pathian nih damnak zong in pe hna seh. A rami nih hin bantukin kum thar mi kan tam bal rua lo tiah ka ruah. Kan hnulei Christmas zongah nan tam ngaingai. Biakinn ah kan i tlum lo. Khi kha hall zongah khin nan i tlum lo ti ka theih. Ka lawm ngai te. Nihin kum thar hi bantukin kan thok ṭhat bantukin kum khat chungah hi bantuk ten i pum kho sela ICBC pumh le kan ṭhang kan ṭhang ko ngai hi ti kha kan i fiang hnga. Cucaah teimak ten pumh zong hi ra chuah dingin kan in sawm hna. Nihin ah ka chim laimi hi Baibal ca chawnghlang kan relmi ah khan aa tel ngai, tampi aa tel. Filipi a ngan pathum a hme 12 13 14 si lai. Ka van rel lai i Filipi ngan pathum a hme 12. Hi thil ah hin ka hlawh a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga Kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh in hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawhmi hi a si. Hi Baibal Thiang kan caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka biatlangpi cu nan tha chia hlah seh tinak si. Mirang holh cun do not be discouraged. Nan tha chia hlah seh. Kum thongkhat le zakua le 50 le kum ruk hrawng si rua tiah ka ruah. Halkha ah sianginn ka kai i high school ah Khrihfabu lei zongah tamlak te kan i tel i mah cu ahcun quartet kan rak sak i quartet ti cu a satu pali kan rak si. Pakhat cu Savan Bik, pahnihnak cu Sa Hram Luai, pathumnak cu Sa Mah Hlawn Pa Sa Za Bik khi kei a palinak ka si. Quartet kan rak sak. Mah cu quartet kan sakmi cu kum a liam in a thlum chin ti hi rak si. Kan saknak hi a kum in ka tuat tikah 65 si cang. A bia zong ka thei set ti lo. Sinain caang khatnak le chorus cu ka hngalh rih. Ka van sak hmanh tlai. Patarpi hla na sak lengmang ka ti, ka ti siang hlau law. Zeicahtiah tiah ka sak lo ahcun saknak caan ka nei ti lo men lai. Hlanpi ah Judea ram ah Khrih cu a rak um i a vel ngeihnak hngal lu ah mi tampi nih an zel. Lungkuai mi a damter hna, mitcaw zong an dam i atu zong ah keimah hman a ka dawt zungzal ko. Kum an liam in a thlum chin, kum an liam in a thlum chin. Jesuh dawtnak thlum cu a thuk in a ngan chin. Kum an liam in a thlum chin. Ti hla si. Shalom. Steven pa nih soprano a sak i Sahram Luai nih alto a sak i Mah Hlawn pa nih tenor sak nih kei bass ka rak sak. Atu tiang ka philh lo. Hla ṭha si tiah ka ruah. A satu zong kha awchia bik cu kan si lo. Zalak hrawng cu kan si rua ka ti. Kum a lian in a thlum chin timi kan hla cauk chungah ka zoh i a um nain a caang khatnak ka sakmi hlan ah Judea ram ah Khrih cu rak um i a velngeihnak hngal duahmi tampi nih an zelh. Lungkuaimi a damter hna, mitcaw zong an dam i atu zongah keimah hmanh a ka dawt zungzal ko timi hla kha a biafang a si lo aa dang. Sihmanhsehlaw kan rak sakmi kha a ṭha deuh tiah ka ruah i mah cu ka cin peng. Kum an liam ah thlum chin timi zeidah a thlum ti kha ka ruat ṭheo. Sihmanhsehlaw a tawinak in von ti ahcun ni thar, thla thar, kum thar phanh khawh hi a thlum dah kaw. Millions an phan kho lo, kannih kan phanh hi a thlum tuk. Cun kum 80 kan nun zongah, 70 kan nun zongah, 50, 30, 40 kan nun zongah, zarhkhat kan nun zongah, kha vialte kan nun khawh kha a thlum dah kaw. Cun nan zawt tik zongah, kan zawt tik zongah kan dam ṭhan khawh zong khi a thlum dah kaw. Dam lio ah cun a har lo. Zawt lio ah cun dam ding khi kan ngai tuk. Kan hong dam khi zeitluk in dah a thlum ti kha ruah awk ṭha ka si ka ti. Ni thar, kum thar, thla thar kan phan a thlum. Kum hi zat, thla hi zat kan nung cang a thlum. Kan zawt kan dam zong lo zongah kan dam ṭhan khawh hi a thlum tuk. Cucaah kum a liam a thlum chin ti hi sak ṭha a si. Khuai a sami nan kan i lawm tuk. Hramci le hawikom hna nih nan sakmi hna kha ṭha ngaite kan i lawm. Nan aw zong ṭha. Kan mino hna nih nan kut nan ban nan na thui pah i a ṭha kan i lawm. Kan nih chan lio cu biakinn ah kha bantuk kha kan i thui ngam lo. An kan sik lai ti kan phang. Nihin cu kan in si hna lo, nan i dawh tuk kan ti. Nan van ṭha. Nihin a thlum al, kum a liam a thlum chin kan timi ah hin nan tha chia hlah u ti kha ka chim duhmi si. Paul nih cakuat 14 a ṭial, 33 tina, 14 tina, a tlawm bik 33 ca ṭial. Cakuat 33 a ṭialmi vialte lakah Filipi cakuat hi lawmhnak bia na khatmi si. Hi bantuk hi um lo. Rom cakuat zong um lo, Korin cakuat zong um lo, Timote zong um lo, Tesalon zong a um lo, Galati zong a um lo, Efesa zong a um lo, khuazei hmanh a um lo. Filipi khua i a kuatmi ca hi cu i lawm u tiah ka nolh ṭhan ko lai a tinak hmun a si. Lawmhnak caan a khat. Lawmhnak ca i a khatmi ti kha tlang hnih thum ka von rel hmat lai rak ngai u law. Bawipa chung i Nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u. Bawipa chung nan nunnak hin i lawm zungzal u. I lawm ko u tiah kan olh ṭhan rih ko lai a ti. Khuazei hmanh ah mah khakha ṭial bal lo Paul nih Filipi cakuat chung lawng a ṭial. Kan olh ṭhan rih ko lai i lawm u. Cun zei ti dah chap rih ti ahcun zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Lungrethei in ummi hna nihin an Paul cakuat hi a thar in phan sehla ka duh ngai. Pa nakin nu hi nan lungre thei deuh tawn rua. Stress tam deuh hmu zong nu an si tiah ka ruah. Nu hna a hlei in nihin ah Paul a timi cu zei thil kong hmanh ah hin lungrethei in um hlah u a kan ti. A dang a um rih. Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun The peace of God which passes all human understanding timi si. Pathian daihnak minung lungthin nih a hngalh khawh lomi daihnak nih khan Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu rem tein a chiah ko lai. Pathian daihnak nih rem tein dai tein aan chiah ko hna lai ti si cu. Cun amah Paul nih ka nun zongah ka thih zongah ralṭha in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Nun timi cu kei ka caah cun Khrih he nun khi si i thih zongah a miat chinchin. Mah khakha ahohmanh i chim khawh phun si lo. Nun si le Khrih ca ka nung ka thih zongah a miat chinchin. Zeicah? Tlamtling chinchin in Jesuh he ka um ṭi lai ti kha miat ti si cu. Cun bawi Paul a chap rihmi zei ti? Khrih kong chim a si paoh ahcun kaa lawm ko. Tinhmi ṭha nan chim zongah, tinhmi chia nan chim zongah an chim paoh ahcun kaa lawm. Mah khakha aho paoh nih Khrih kong an chim ahcun misual nu misual pa zong na chim ai kon i lawmh ding si. Kan lung a tling setsal lomi evangelist zong an chim ai kon kawk i lawm u siu. An chim paoh kha i lawmh ding kan si. A ping a peng an chim a si duhsah an kan remh te lai. Sihmanhsehlaw a chim khotu an um paoh ahcun i lawm u. Mah cucu Paul nih a kan fialmi si. Cun a chap rihmi khuaruahhar a simi zeiti dah tiah ka nunnak thisen hi ka ruahnak ah tuan ah ka thi lai ti aa ruat rua. Ka nunnak thisen hi nan zumhnak nih Pathian a pekmi raithawinak sa cungah toih va si hmanh selaw a thuk ngai cu. Ka nunnak thisen hi nan zumhnak nih Pathian sinah raithawinak sa cungah khin toih va si hmanh selaw cucu kaa lawmhnak a si ṭhiamṭhiam ko. Paul cu kan tluk lo. A ruahnak zong a thuk, a chim ning zong a men lo. Cun a donghnak ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh hi ka tuah khawh ko. Mah hihi kan hrilhfiah sual tawn. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei paoh ka tuah kho ko ti tikah khan zei paoh ka duh paoh ka tuah kho tinak si lo. Amah Jesuh Khrih nih tuah ding ah aan fialmi a si ahcun ṭhawnnak za lak in aan pek tinak si. Cucaah cun Khrih nih tuah ding ah aan fial a si ahcun tuah khawh ding ah ṭhawnnak aan pek. Mah kha kha i fian ding a si. Mah kha vialte kha Paul nih Filipi cakuat chungah telh. I lawm u timi cakuat si. Sihmanhsehlaw mah hi lio a ṭial lio ah hin Paul hi khuazei dah um? Filipi khua thong a tla. Zeicah thong an thlak? Thawngṭha bia a chim caah thong an thlak. Thongtlak lio i ṭialmi ca a si. Kannih thong kan tlak lo zongah hi tluk hin kan i lawm kho lo. Anih cu thong a tlak lio ah hi tluk in lawmhnak ca ṭial khawh. Filipi khua hi Asia Minor in khual a tlawng Europe a phanhnak Europe khua si cu Filipi cu Europe khua a phanhnak hmasabik khua ah thong an thlak a ṭial. AD Bawi Jesuh Khrih thih hnu 50 le kum thum, 50 le kum li hrawng a ṭialmi a si. Europe khua phanhnak thong an thlaknak ah lawmhnak bia tam bik a ṭial. A thin a phang lo. Thinlung nau in a um lo, a tha chia lo, a lung a dong lo. Cun pakhat ca a ṭialmi chungah a tel rihmi zei ti dah tiah keimah thawngṭha bia a tlaih khan in a kalhtu thawngṭha bia chimtu an um. Mah cu ruangah thinlung har in thachia an um hlei lo. Ka chimmi kha a hmaan a dikmi si caah a dang nih a tei hlei lai lo tiah an hna ngam ko. Cucaah thongtlapa Paul nih hi bantuk a tuah khawh, a chim khawh, mi thazaang a pek khawh, i lawm u a ti kho, i lawm u a ti ka nalh ṭhan ko lai a ti khawh hi zei ruang ah dah a si? A ruang zeidah um? Va tong veo sila kan ti kho hnga maw ti hi ruah ngai hau. A ruang cu hi hi si. A ruang pakhatnak A ruang pakhatnak cu a si tiah cun Pathian nih hitin nung seh ti a ka timi kha ka tlinh rih lo ti aa fiang. Pathian nih hitin nun ding ti a ka timhmi kha ka tlinh rih lo kha hna ka hnok lo. Vawlei cung kan si rih caah ka tlinh bal lai lo. Mah kha khan ka hna ngam ko. Mi tampi kan caah cun ka tlinh lo kha hna kan hnawh. Tlinh ding ka si nain ka tlinh lo tiah kan thinlung ah kan tuai. Sihmanhsehlaw Paul caah cun Pathian nih a ka tinhmi ka tlin rih lo kha kaa fiang. Vawlei ka um chung paoh ahcun mah kha si ko lai. Minung timi nunphung cu mah kha si ko. Ka tlinh lo kha Pathian nih a ka mawhchiat lai lo. Leidip i tuahmi pei ka si cu ti kha Pathian nih a ka hngalh. Leidip i tuahmi minung ka si kha Pathian nih a ka hngalh. A tlinh lo tiah chiat a ka serh lai lo, a ka mawhchiat lai lo, a ka hnon lai lo, a ka kaltak fawn lai lo. Mah kha kha a hnangamnak pakhat si. Tulio hla kan sak tikah praise and worship hna hla kan sak tikah Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang ti kan sak kan sak tam ngai. Pathian innchungkhar ah member tling ka si cang. Sak cu nuam ngai. Sihmanhsehlaw Paul theology he cun aa kalh. Member tling ka si cang ti Paul nih a sa kho lo. Cucaah cun kan hlasakmi hna kha luan lo a hau. Vancungmi kan si cang, vawlei mi kan si ti lo ti kan sak. Tha ngai ko, thazaang kan pek, sihmanhsehlaw Paul theology si lo. Luan lo ding khe ralrin hau. Vawlei na um chungah cun na tlinlonak um peng ko lai. Vawlei dip i tuahmi na si caah Pathian nih aan hngalh ko. Na sining te kha Pathian nih aan hmuh, aan theih, aan let khan ko lai. Mah kha ruangah khan Paul cu a hna ngam ko. I lawm u. Na tlin rih lo zongah i lawm u. Pathian nih zeitindah tuah na si ti kha hngalh. Pakhatnak. Cun pahnihnak cu na lungdong hlah, zeicahtiah aan ngeitu cu Khrih a si. Khrih nih a ta ah aan tuah. Be joyful because Jesus Christ made you his own. I lawm u, Khrih nih a ta ah aan tuah cang caah i lawm. Paul theology mah cu Khrih nih a ta a ka tuah cang caah ka lawm. Ka tling lo nain ka lawm. Mitling lo zong kha a kan pom. Mah khakha Paul nih a dirpimi si. Cuti kan au tikah Pathian nih Jesuh Khrih ah a kan khamh. A tling in aumi ka si lo, tling lo ah au lawng zong kha a ka khamh, a ka tlanh, a ta ka siter. Bawi Jesuh Khrih dirhmun, Paul dirhmun. Pathumnak, Thiang Thlarau a kan pek i tling lakin a ka tuah te ko lai ti amah khan a si. Zumtu na si caah thlarau an pek. Mah kha thlarau kha nikhat kha cu tling tein a ka tuah te ko lai ti amah khan ah a kan pek. Mah cucu Paul theology si. Cucaah cun rak aa lawmh khawh cu. Pakhatnak, ka tlin lo zong Pathian nih a ka theih. Pahnihnak, ka tling lo nain Jesuh Khrih nih a ta a ka tuah. Pathumnak, ka tling lo nain Thiang Thlarau a ka pek. Nikhat khat cu tling tein a ka tuah ko lai ti a ka fiantertu amah khan a si. Cucaah i lawm u. Paul theology kan cawng hi nihin cu. Cun a palinak ah Forgetting what lies behind, I pressed on forward. Ka nun ciami, a tling lomi nunnak, ka tuah sualmi ka theih, ka tlin lonak ka theih, ka tlacham ti ka theih. Sihmanhsehlaw ka tlakchamnak nunnak hlun ah khan ka dir ti lo. Hmailei ah ka fong. Na nun hlun nun khi na nun hlun ah ruah sal peng ruah peng lengmang khi na nun hlun i kir lengmang khi na nun hlun i vong luh ṭhan lengmang kha Paul nih a kan sianh lo. Na nun hlun khi zoh ti hlah. Na nun hlun na zoh peng ahcun you are wasting your life. Na nun hlun na na luh peng, na zoh ṭhan peng, na nun ṭhan peng a si ahcun na nunnak hi pakpalawng na ser lai hi. Na nun hlun ah na biachim a ṭha lomi, na ziaza ṭha lomi, na taksa hiarnak nih aan teimi, mi sinah ziarngeihnak na ngeihmi, lihbia na chimmi, cozah paisa na firmi, mi tangka si ko na na tlai na lak in ah zal chung na sanhmi a dihlak ten na nun hlun vialte kha a hlun a si. Tiva va si sehla a kalpi cang. Tiva thar a ra. Ti thar a ra. Mah kha khan kan nun. Don't waste your time in dwelling on what is past. A kal cangmi na nun ah khan va nung ti hlah. Hmailei a kal, press on forward, hmailei tu a kal. Mah kha ca dah kaw Paul cu lunglawm in a nun khawh cu. Nihin a rami vialte zong nan nun hlun ah khan kir ti hlah u. Baibal ca siseh, hi vawlei cung kan nunnak zong siseh, fih a nung ngaimi cu uico nih khin a luak a ei ṭhan tawn ti si. Ha! Kan fih minung zong nih uico nih a luak ciami ei ṭhan ti kha fih a nung. U le nau hna, minung zong nih na nun ciami kha kir hnawh ti hlah. Pathian hmai fih a nung. Minung hmai zong a fih a nung. Za seh. Mirang holh nih phungthluk bantuk an ngeihmi zei a si ti ahcun don't cry over split milk. Na thliat sual cangmi cawhnuk kha va ṭah hnawh ti hlah. Na thlet sual cangmi si char awk a ṭha ti lo, von kir hnawh awk a ṭha ti lo, a dihmi cu dih cang. Cawhnuk thar kawl, khuazei dah um te ka din lai te kawl, a hlun kha za seh. Khrihfa nun zong cu mah kha biapi ngai te. Kir hnawh ti hlah, za seh. Na kir hnawh ding kha Pathian nih an duh piakmi si lo. A panganak, Pathian nih kawltung a ka chiahpiak i mah cu kawltung lei ahcun ka le, ka tli a ti. Phanh ding, tuah khawh ding, i timh ding, mah hihi ka kawltung siseh ti Pathian a kan chiahpiakmi le khan ka tha dihlak in ka le, ka tha dihlak in ka tli. Hmailei ah na tlik lo ahcun na dir zungzal a si lo hnulei na tolh lai. Na nunnak cu dir peng ding si lo, hnulei zong i tolh ding si lo, hmailei ah fon ding si. Na thangeih dihlak in tli. Pathian nih aan chiahpiakmi a um. Mah cucu a kan chiahpiakmi cu zungzal nunnak ro si. Cun a donghnak i Paul a chimmi zei ti dah ti ahcun Pathian nih cunglei in kawhmi ka si. A calling from above. Paul nih tanglei in kawhmi ka si lo, cunglei in kawhmi ka si. A ti kha Paul caah cun biapi tuk. Cunglei mi si dingah Pathian nih aan kawh. Amah ta si dingah Pathian nih aan kawh. Mah kha kha na nunnak ah philh hlah. Cucaah u le nau hna, kan chairman pa zong nih tawi tein chim u, tein ti u a kan ti caah tawi tein ka chim lai. Minute 20 hrawng lawng ka chim. Ka donghter lai. Zeicahdah Paul aa lawmh peng khawh? Pakhatnak cu Pathian nih ka tling rih lo ti a ka theihpiak. Pahnihnak, Jesuh Khrih nih a ta a ka tuah. Ka tling lo nain. Pathumnak, Thiang Thlarau a ka pek. Na tling te ko lai ti amah khan a si. Palinak, ka kaltak cangmi nun hlun ah kir ti hlah. Na nun hlun ah kir hnawh ti hlah. Panganak, kawltung a ka chiahpiakmi lei ah thazaang ka neih dih lakin ka le, ka tli. A donghnak ah cunglei in kawhmi ka si. Tanglei ta ka si lo, cunglei ta si dingin Pathian nih a ka kawh. Mah kha vialte kha he khan kum thar ah na nun ahcun na nun hi Pathian hmai ah aa dawh ko lai. Na nun hi Pathian hmai ah cotlak si ko lai. Na nun hi Pathian hmai ah lawmhnak in na nunpi khawh ko lai. Cu vialte cu Pathian nih kan dihlak caah kum thar ah hin tlunter ko seh, tlinter ko seh. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Atu ahcun kan program ning bantukin rawl ei ding caah Pi Thangzami nih thla a kan campiak le cu hnuah thluachuahnak thangṭhatnak hla kan sak te lai Pi Zami.